Ni wewe? Urashobora kunkurikira? Please, va hasi. Sinda guhamagara igipolisi, urabyumva? Sindinde guhamagara igipolisi, karibu. Come on. Va hasi. Hagomba no kurenga runarenze ntaraba amahenda acutaragora ibituzuka ntarinzi by'ibituzuka gusa, ibijuju gusa. Nijane nijane, iyi ndayicikanye uze kuza arumbura nijane ah. Mana yanje, none ko bagiye he? Nta n'iyindi telefone sigaranye ngo ndamutelefone. Mana yanje we, kumbe yakwaba yari gisumaga yewe. Wenda kumena amaso, wenda kumena amaso. Aha. Fata, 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 fata rangi. Wenda kumena amaso teo. Wigenda. Uyu muhungu nawe ndamuzi, umuzi umenya ndamuzi ahantu ntibamwita Kevin. Yego, niko bamwita. Nibyo byari biki? Afise ingorane yo mu mutwe, aragwaye. Asigaye asa. Yego. Arafise mama wiwe? Yego. Ahubwo tugende unjane ndabe mama wiwe two twovugana. Banze urindire manze mpeze kokeshiza zirya nyama abantu hamace ndakujana. Banze uheze hamucuza tugende uje kunyereka iwawe. Jewe umwongereka yewe nzomucana nabuze inkwi azahirira nka nyenezo kugira ngo numwe yahora. Oya, uwo ni sawa. Basha nimurye mushikane mwarose. Ubu rero uko ndabibona, mbere nzomwongera amahera kuko ndabona arabishoboye. Ego, arabishoboye. Ahora zirara zihagaze kubera zidahaga. Shika. Ngaha. Nibushike. Yego. Namahoro, mama Keve. Amahoro neza. Yego, hari umuntu yari abakeneye. Niwe mama Keve. Mahoro, mama Keve. Amahoro. Amahoro, Gamara. amahoro. Amahoro. None murakomeye? Yego, turakomeye. Aho turivyura. Ndabaha agatebe rero mwicare mwunganire. Yo, oya, nubwo twokwigumira nta kibazo. Ntitwokwigwa turicara ko turihuta. Tuzi inka nziza. Zikaba nziza kandi zarahuye n'izuba ryinshi, ubwatsi bwarumye. Urabona kweri murazitwararitse. Mugabo ho biriko biraza mu bukebuke. Ziza gutoha nazo nyene, ziza kuremba. Ego rero, ni sawa n'amahoro. Turaho, turashima. Yego. Namwe? Yego, n'amahoro buke buke, si cane, mugabo sinahora ndababona, niho niko ndabaza ko ari amahoro. Yego. Jewe ndi umugenzi wa Keve. Keve? Yego, Keve twahora twigana. Mwahora mwiga? Yego, turigana, ariko kenshi nkunze kumubona aho ubonye kw'ibarabara ku gasantere ari hahagaze, ariko ntavuze birebire. Uyu yari yambwiye yuko ari umusazi Keve, ahubwo nari ngiye kukubaza nyene vyoba vyaragenze, uko bimeze. Nico gituma nari nashimye kuza ngo twibonanire na mama wiwe, tuganire. Reka mwana wanje, reka ibya Keve bisigaye aragatera kigongo. Keve nkimuvyara yari afise ubwenge bukwiye. Keve amaze gushika mu mashuri, sinzi ko bwahavuye buba bwinshi, umwana wanje yarayaze. Burya n'umusazi, aha narabuze ayo ncira nayo mira kujya wamubonye. Sinzi rero ico mwoheza mukabona mukagenda mumbariye. Je ubwenge bw'abakiri bato ntugire ngo ntibwogira ico bumvura, kuko namaze kuremera. Humura abiri, humura. Ndibaza Keve arashobora gukira. Yego. Oya. Keve arashobora gukira, agasubira akaba umuntu mwiza ameze neza. Umbariye. Yego. Mbarira mwana je, nyakira ngira waje kurukiza. Urumva bibi je naje hari umuntu yigeze wo muri famille yigeze kuba ameze kutya, ariko hari umupasiteri twigeze kurondera, araza kumusengera hamwe. Wo nkundi rero umupasiteri tukamurondera akaza kumusengera, hariho icizere ko Keve yokira. Oya, nta mupasitori yoshobora umwana wanje Keve, nukuri. Uraza aho nagomba ndagusabe ngo unyungure iciyumviro. Narigeze guhamagara umupfumu, uwo mupfumu biramugora. Mugabo abapfumu ntibasa kandi ntibanganya ubwenge. Iyo mbarira uwundi mupfumu atari uwo nabanje, nayo umupasitori nta Keve wanje yopfura ngo akire. Reka reka bibi, reka reka, abapfumu ni hatari. Umupasiteri ni umuntu aba afise ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Mpwemu Yera uramuzi wewe? Ndavyumva. Uravyumva, ni umuntu aba afise ubushobozi, yoza akamusengera ukavyemera. Ndabizi umwana wawe Keve wosubira kumubona uko wahora umubona. Mwana. Ndabizi uwo mubona. Nawe ufati atikubije, reka ndavyemere ko ndabibwiwe n'umweranda. Reka ndavyemere, uheze uzonjane kuwo mupasitori, ndabe ko umwana wanje Keve n'ukuri yosubira nkamubona uko nahora ndamubona. Yego. Birashoboka? Birashoboka bibi. Murakoze, usanga nicyo cari cabazanye, ngira ni Imana yabazanye. Nico catuzanye. Yewe mwana wanje Keve. Ahubwo ntakwishije amajambo menshi, reka nkeye nitegure, ariko twoja kurondera uwo mupasiteri, ndamuzane hama tumusengere. Emwe genda, nzoheza nshira umugana abandi ninabona Keve wanje ahagereye akize. Nzoheza nshira umugana abandi. Genda, abandi banje murayaze neza. Yego. Yego. Ngende. Yego. Tuzongera. Yego, nzobona Reka ngende nje mumbitana. kumurondera. Yego. Turabe uko vyogenda. Ivyo bari vyo gaye. Oya, garuka hano, ico tuvugana, garuka nyene, nimugaruke bane banye. Yego. Garuka tuvugane. Yego. Jewe numva hari ikintu kinkozeko. Yego. Hari ikintu kinkozeko. Yego. Jewe ngomba nitegure duce tujana aho hantu kugira ngo ndabe yuko umwana wanje Keve mujane kuri wa mupasitori, ndabe ko yova kuri rirya barabara asigara agatera kigongo. Ego. Nta kibazo n'ukuri, ahubwo kwa kwanya tugende kugira ntituze guhava tunamubura. Nawe witegurize tugende tuje kumurondera. Harya niho yama, emwe inge nitegure tugende. Nawe witegure. Ego. Reka tube turakurindirira hano. Tugenda zitereye utundi twasi, singaruka vuba, ashatse ngaruka ndabe ko umwana wanje, Mungu wanje, yosubira kugira akabihera akaba yamuka. Pesa. Ni sawa. Ego, ni sawa. Ego. Hewe nagumye ntegereza, ntiwambariye byagenze gute? Asha, bya bintu byagenze neza cyane, mbabarire no kubona ntacyo kukubwira, ni hamwe tugogwa n'ibintu byinshi. Nagumye ndindiriye rero ndabura. Wawe uri no mu bantu bamfashije cyane, inzoza gushimira n'ukuri harya ndagufise ku mutima. Yego. Merci. Gushima kwe. Yego. Gusa urabe muri ziriya diri zawe uzonzanire undondere ujya muntu muzamu. Rero urumva gushika n'ubu urabona ntituramuronga. Ndagusabye vraiment ntuzuze uranyibagira, turakeneye kandi wenda kwizeye kuko wozana umukozi atiba. Tubizi ko jya ntananirwa, ntubizi? Urabizi ko ari akazi kanje. Heza kigwe rero. Nzomurondera, azi ko nziranye n'abantu benshi. Sawa, ako sawa. n'akazi menyereye. Mbaye ndagushimira Ni cyane. sawa. Merci beaucoup. Yego. Okay. Hodi, hodi kwa pasiteri, hodi. Nadodowe nuko nyene ku bakozi b'Imana ntabyo gukubita ubugi cyane. Yego, hodi, hodi. Karibu, karibu. Rero ubwo ntimwadodoye kera ko twari inyuma? Badodoye. Karibu, Yesu ashimwe. Mahoro neza. Mahoro, Pastor. Mahoro neza. Mahoro. Mwadodoye muracoka. Yego. Karibu rero cyane. Badodoye cyane. Mutubabarire, ntitwari hagufi, twari ko turitegura, twagomba tuje gusenga. Ariko ikorane twagomba tujemo, mugenzwa n'amahoro. Umuvyeyi rero ndamuzi, yaciye mu rusengero iwacu kwa Mungu hetse. Oyaye. Ngira yari uwo dusa, ntiyari jewe. Birashika. Urabona abantu abantu barasa. birabarasa. Ahubwo n'ibindi by'iwacu bituzanye. Yego. Gira Ibindi ngo muri- bituzanye. Urabona je nahora mbona usengera abantu bagakira, bimuga bikamuguruka. Rero nahise umugenzi twahora twigana, umwana w'uwo muvyeyi, nawe mbega asigaye afise ingorane yo kurwara mu mutwe. Ivyo ni ivyo. Bimwe bita gusara. Yego. Rero twari tuje kugusaba turariko bamusenge, turariko yokira. Hari ikidashoboka kuwizera. Ndumva muvyeyi, umukozi w'Imana. Uko nyine abikubariye. Nuko nyine abivuze. Uyu mwana wanje yigana n'uyo. None ubwa mbere nkimuvyara yari afise ubwenge, umenga arafise ubwenge butomoye. None havuye haba yuko ubwenge bwiwe ngira burenga, arayaga. Bugenda, yarayaza ari mw'ibarabara n'umusazi. Yari umunyeshuri. Yari umunyeshuri, yahora yigana n'uyu. Yaje rero biramutera ikigongo, aguma amubona kw'ibarabara, aca aza kumbarira ngo anzane ngaha iwanyu, kumbure ngo mwombere urukiza. Nico kidushikanye ngaha. Wizera Imana, iyo indwara imaze kumenyekana, icyahishijwe mu bwenge bw'abantu ariko ku bw'Imana kirahishurwa, kandi uwizeye Imana wese ntaco yasabye Imana ngo imwime. Uwo mwana, mu gihe yokwifatanya natwe tukaja kumusengera, Imana irumva. Amen. Kandi n'umunyakigongo, umwana wawe arakira mu gihe wizeye, kandi wizere cyane, arakira. Je ndabona naho nariko ndaja gusenga mu bikorane bantumiyemo ngaho i Murayi, aho mu Kibimba ngaho twohaca, ntaco vyokwica tugasengera uwo mwana. Nanje kubw'ako kajambo mumbariye, ndumva ko umenga umwana wanje yahejeje gukira. Ukwizera narakuvukanye, n'uno musi ndagusazanye. Ize wamukugendera. Hanyuma ikibohowe kw'isi ngo kiba kibohowe no mw'ijuru. Neza cane. Imana ngira igomba ikorere muri mwebwe. Iryo ni ijambo ry'Imana twanatekereye n'abakristo kuwa Mungu, kuko mu gihe uzoboha ico mw'isi, ukagendera mu vy'isi, ukibagira Imana, nta na kimwe uzopfa ushitseko. Ariko niwizera Imana utizeye ivy'isi, byose bizobohoka. Ibimuga birasimba vyari bimugaye, abagwayi mu mutwe ubwenge buragaruka kubw'Imana yo mw'ijuru. Rero Imana dusenga si igishushanyo, si ikigereranyo. Mwizere, umwana arakira. Mutubangukire rero, mutubangukire. Ubu nyene. Muzaba mugize neza. Ubu nyene. Yasha, ngiye nezerewe, umenga yakize. Ubu nyene, wizere. Mu majambo make ndagusaba, kubera murabona mwari mwamaze kwitegura, Yego muvyeyi. kugira umwanya ntutakare w'ivyo mwateguye, mubanguke, hanyuma muze kwibuka muhace hakiri kare, muhere iwanje, iwacu. Muzoba mugize neza. Ni ukuri mukibivuze nico mpamagarirwa, kandi mu byo nashoboye guhamagarirwa mu butumwa bw'Imana ibyo birimwo. Ni ukuri mugende mwizeye yuko umwana wanyu aza gukira. Ubwo reka Yego, tugende. murakoze. Tubanguke ntitunamubure. Yego, nimubanguke. Yego. Yego. Eric, amahoro. Oya, nta mahoro sha, nta mahoro. Uyu munsi ko ata mashure dufise, uri kuja hehe? Haburya singira iyo nja n'iyo mba nyene ngaha ndiko ndayenzera. Uriko urayenzera? Ingorane ni ingorane sha. Erike, washikiwe n'ikibazo icahe gasha mugenzi? Sha, burya twarashwanye na papa, ambwira ngo nisubire ku gatumba. Nanje urumva nabuze ico mfata n'ico ndeka. Simbona ko nja ku gatumba, simbona yuko noguma hino, sinzi aho mba, sinzi ico mba ndahakora. Urumva nahamwe hagera mw'ijoro nkaca kurara mw'ibarabara. Nanje ubona ndi umuntu akuze, bitanakindi sinonka n'ukuntu bisigura ngahana amagorwa kweri, n'amagorwa, sinokubesha. Yo, ndumva ntiworohewe. None ufashe direction utera uja hehe gasha Erike? Nakubwiye sha, hano kuri simfise iyo nja n'iyo mba. Aha mbona igihugu caze kandi ari kinini, iyo ubona aha si vuga ati sinduga simanuka. Urumva ndiko ndayenzera hano mu mutwe, umengo siho ndi. Byancanze kweri. Yo Eri, urabona ukibimbwira nteye niyumvira hariho umumama yari yagize, yari yantumye umukozi yomukorera akazi ko mw'ijoro k'ubuzamu, wogashobora none? Yo, reka sha, reka, wowe ntabaye jewe ubaho ngeze icitwa akazi cose nogikora, naho wombwira yuko ndara ndakora ntaryama, sintore nakimbwa, mugabo nogakora kweri. Ahubwo sha, kira niko gasha umumbarize yuko yoba kitaragatanga sha, tugenda uzobukoze. Eric, urabona ko umbwiye ntufise iyo uja n'iyo uva. Urabona umwe musaza wanje ko yibana. Reka tugende ndamusaba ubura haba, hama urya nawe yari yantumye umukozi, she ndamutelefona ndamubaze twumve ko twogenda ku mugoroba canke tuzogenda ejo. Sha, nukuri woba ukoze kandi woba umfashije cane. Ahubwo je mbona twogenda nyene tukaraba uwo musaza wawe, je ukuntu numva amaganya yanyuzuye umutima, noronka naho nduhukira basi mara rino joro, woba ungiriye neza. Mbe Eric, ho shire wawe wamubwiye ivyagushikiye? Waba wabimubwiye ho? Reka sha, reka, yo ngo wenyene sayo kuja kubwira abasheri n'abandi. Mbese hoho wibaza jewe burya sindagira yuko nkora amahitamwo ngo ni amasheri ngo nibiki? Urya no kipaso yo mu muji nyene kugira ngo gusa ndonko tuza turatera inkuru kurya mu bigira. Urabona turi kw'ishuri ukuntu muhora mubigira, naye ndonko tuza turabana hafi gusa. Ubundi je simpora nkunda ibintu vy'amashuri ngo ndabicange n'ivy'abakobwa, vyoca biba akajagari mu mutwe wanje. Vyose. Ubu rero nta kintu na kimwe ndamubwira kugeza ubu. Biratahuritse, birumvikana. Reka rero tugende kuraba urya musaza wanje, tube turaronka inyishu hakiri kare yaho. Imana idufashe bigende neza sha, Imana idufashe bigende neza. Oya, Imana irabikora, irabikora kweri. Oh chérie. Oh, ça va? Ibitaro byanyu bizima niyo jardin. Ok. Vas-y, juste. Juste. Chérie. Numva mfise amatsiko kandi menshi cyane. Reka sha, reka. Reka nguma nibaza mbera bijya bitipe. Bashafite byaguteye imvune canke ingwara uzosanga ushobora no kugendana. Urabizi iyo umuntu akubaguye kujyanye, c'est autre chose. None sinzi ko umpumuriza vraiment. Aya ma résultats ya nyuma, dogiteri akubwiye ngo iki? Ash, novuga nti Imana ishimwe vraiment. Dogiteri ambwiye ati gira amahoro muntu w'Imana, Imana yarabikoze. None amagize menshi urayakoze? Ego, ambwiye ati kubera nari nkibabara umubiri ntiwari bwaheze gutoneka, nari nkitonekara. Bambwiye ati iyo n'ama douleurs ya kurya kuntu bagukubaguye, ariko ibyo bizohera. Nayo ibijyanye n'ama parties yo mu nda, mu magufa, nta kibazo na kimwe. VIH. Eka ndakomeye. Wow. Ndakomeye vraiment. Nivyo sha, Imana ishimwe vraiment. Ndakomeye. Imana ishimwe kabisa, uzi ko umutima ari wahagaze rwose. Naje wari wahagaze mon ami, wari wahagaze vraiment. Ariko nibaza Je wari wahagaze ahubwo gusumba wewe. Je ahubwo wangena ndakubita amashita aho nshitse. Nakubita amashita vraiment, aho uza ntiwaronka kunyihera. Unyihere nirire kuko sinari nzi nta ko problème, nzohava. Nta problème, nta problème. Nico gituma narinje mvuga ntibigenze neza, ça va, imodoka nayizanye, reka ndagushikane muhira. Mugabo ava ko dushika muhira, quand même ndaguhe pole vraiment. Twihe pole, mvuga ngo ndaguhe pole, twihe pole. Sivyo? Yes. Ariko chéri, je nari mfise ikintu ngomba ndagusabe. Sinzi ko ukinyemerera, ariko mbanje kubisaba, byiza ubinyemereye vyompumuriza cane, kuko urabona ikibazo nagize, uburyo byagenze byose warabibonye, uko nafashwe n'ukuntu bantwaye bankubaguye warabibonye. Buriya rero mu mutwe, mu bwenge, ndibaza ko butaraja ku murongo, kuko nguma mbona ihahamuka, ndahahamuka, hari igihe ndavyiyumvira nkahamuka. Rero ndiyumvira, oh, kazi noguma nibana harya iwanje, ndumva umengo kabisa nzohava ngenda ndatakaza ikiro buri munsi. So wifuza? Je nifuza yuko wonyemerera, kuko urabona n'umwana sihari. Turamutora. Wow, oya, igumirize ga. Iwawe. Chéri, Mbe narakubwiye ndabi kuva kera, ingo uranga uravyumva. He, mbega Imana, chéri. Mwah! Umva rero ndakubwira. Je ndafise igituma No, ntashotse. No, bugabo ndakwereka. Iwawe. Uzokora ihe tubikora niwamara kuza, ntuze kugira ngo ni ibintu ngo urumva. None Je ngomba indaro uburampa. Écoute, indaro. Écoute, nta vy'indaro, uravyumva, nous sommes des amis, urabizi. Nta bibazo bizontera, urazi ko ufise umugore mukuri muhira. Banza urindire, vyose akarere ndiko ndagapanga, uravyumva. Abana urazi ko ndabazi, sinkunda ibintu biguhungabanya. Keep quiet, keep quiet please, banza unyumvirize. Uravyumva? Mhm. Umva, we narakubwiye hakiri kare ngo tubane, ibintu by'amajambo tubyihoze. Ku bana n'ikibazo kirekire. Sawa, ibyo wari wabimbwiye, muganda arabona yuko fendofe ushobora guteza ikibazo no iyumvire, turakundanye kandi yasapose. Turavanye, twaryohewe, umwe wese agiye atashe hariya, undi atashe hariya. Ufate burya rero problème ziza, mugabo zizanye inyishu, peu importe ko ubivuyemo ukomeye, mugabo ubu tukabana hajya. None turacasigaje iki? Hari igisigaye? Ubu tout le monde bari wo kuba barabizi kuri umugore w'iwanje, sivyo? Rero reka ndakubwira, utuze, ugume hamwe. Et par ailleurs, bya bitype narabyirukanye, urabyumva. Justement iyo niyo ngorane mfise, kuko Byaraheze, abana ni byaraheze. abana bawe. Byaraheze. Byaraheze, subiri kwanza. Natumye bagenda. Byaraheze. Ujya mukecuru nawe wa hariya, tuka nawe nawe nubwira ati ingo ngaha mu gisagara, j'en suis sûr et certain ntashobora kuboka ngaha, urabyumva. Rero reka ndakubwira, sois à l'aise, ube posé. Et d'ailleurs, le cadeau que je te donne, c'est moi-même. On va rester ensemble gushika sinzi umwe apfuye cyangwa undi agize umwe Abana apfuye ibi on va arranger le tout, tuzogira ama stratégie kandi bizogenda neza. Ubu wibagira ibindi byose byabaye, mugabo ibi byose byadutegurira kubana na wewe, uranyumva neza? Rero sasa, sois à l'aise, ubu unye couple yacu izoba exemplaire, je te jure. Ni ukuri, bon, sinoreka gukenguruka, ndakengurutse bivuye ku mutima kuba unyemereye ubusabe bwanje, ariko naho biri uko ndacafise igikomere c'urya mwana wanje Joy. Kugeza uno musegonda sinzi ahari. Nubwo woba umfashije ico co kunyakira, wiyumvire ko wongere witegure mu mutwe, umfashe no kurondera urya mwana. Nayo ubundi ubuzima bwanje nta mahoro bwo kwigera bugira ntashobora kubona Joy umwana wanje ahari. Sinzi ico naco ico bivuga. Chérie, Sabwe. ton enfant, mon enfant, umwana wawe ni umwana w'iwanje. Reka nkwereke, iyo Imana yuguruye ibintu, sibyo, ibintu byose birikora, uranyumva neza? Iyi ni signe inyereka ko tout sera possible kandi bizogenda neza kandi cyane, uranyumva? Rero après. Yuko ibibaye ndagutahanye muhira. Unyumva neza? Ndizera neza ko nujya mwana tuca tugira iyindi stratégie yo kumutora, kandi nizera ko nta bintu twigeze dukora cyane ngo turi kumwe buri inyishu. Uranyumva? Ndizera neza ko nujya mwana tuzomutora. C'est vrai, numva ko wabaye nari ndababaye, kandi sivyo zice ziri inguvu zacu zo kumurondera hasi hejuru, kandi je suis sûr et certain tuzomutora. Ahubwo ntidute umwanya wawe, tugende. Okay, tugende. Oui, karibu. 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 Mbosha. Umeze neza? Ego, ça va, ça va. Sawa, amahoro. Kumengo murazinana. Ewe, uyu muntu umenga ndamuzi ahantu. Ah, je te connais. Hehe mabuja? Bon, nshobora kuba nihenze izina, mugabo ndakuzi ahantu. Umenga we ntiwitwa Eric. Uva he? Uva he? Je ndakuzi ahantu. Reba mubwiye izina ryanje. Si, donc, sinshobora kuba wibaza ko noba nihenze. Yego, nitwa Eric mabuja. Ah bon, rero wamuzaniye. Uyu ni umwe wari wantumye wa mudamu. N'uyu nari ndakuzaniye. Eric. Sawa. Wewe nturuhare ku Gatumba ari iwacu. Gatumba kitwa gute? Gatumba iwacu kumengo nta bantu twateye imbere. None wanyibagiwe? Mwamenyanye bwa bundi ndakuzaniye bakuzina. Yego, vraiment je ndamuzi uyu mutipe. Uyu ni umwe wari wantumye, n'uyu nyene nari Ewe, reka ndakuzaniye. Karibu, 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 vraiment karibu. Jewe Murakoze. Yego, bon, ngerageje none wanyibagiwe pre. Je nitwa Karine. Karine. None Eric uranyibagiye by'ukuri? Naho antuka hari cahindutse, mugabo nawe ntiwonyibagira, je ndakwibuka neza. Burya naye nabonye ko atari irya mbere ndakubonye. Ariko gusa warahindutse, warahindutse, warahindutse cane, waravyibushe, warabaye munini n'inzobe we. Imana igira neza. Imana igira neza kwe. Imana igira neza. Buriya jewe urabona yuko turi hariya tugiye twabana na sokuru wacu. Baranyirukanye, ndangara, numva nca nzi no mu gisagara nazi iyo nja niyomva. Yego sha. Nca duhura n'umugiraneza. Tumaze guhura n'umugiraneza, umugiraneza w'umupatiri. Hanyuma rero patiri ndamwiganira ingorane nagize, ingorane mfise, hama acambara ati nukuri mbere jewe nakubesha nagomba nigire no mu kibikira. Navuga nti basi coma nkigira kwiyabira Imana. Mugabo rero patiri aca arambara ati nukuri, aransengera, arambara ati nukuri ngo ahubwo ndabiko no kuronkera akazi. Nuko rero ubona aca arandangira akazi. Amaze kundangira akazi, ndonka akazi keza, mpembwa umushahara mwiza cane. Ngira ngo nawe ubiravye urabona ko by'ukuri aho iyi nzu ni iyanje. Ni iwawe? Ego. Wigabira? Nukuri Imana ikura ku cabo, inzu ni iyanje. Krampura ngira urayibona, ibintu byose ngira urabona yuko nukuri ndashima. Rero by'ukuri Imana yankoreye ibikomeye kandi ndanezerewe. Urabona ko ibintu byahindutse, inzu ni rwanje. Ndabona umerewe neza. Ego. Kwe. Ego cane. Hama ico novuga, nukuri burya mwebwe urumva wowe uvukana na Keve. Natwe ukaba uzi na Oya, Kevin ni yasha, ni Kevin ni Sinumva murumuna noguha wanje akazi. kweli. Kevin ni Sinumva murumuna noguha wanje. akazi k'ubuzamu by'ukuri. Oya. None We kama buja guma ngo ngaha. akazi akahe? Je nifuza yuko burya na jewe ko barankoreye ibyiza, nanjye nifuza kuzobikorera abandi. Imana igukuye ahantu igakoresha abantu, nawe kora iciza. Nifuza ko nsubira mu ishuri, hanyuma hariho annexe. Wowe ukoze, mabuja, wowe ukoze, wongiriye neza Wamukoze kweli. cane kweri mwana. Nanje burya ibyatumye niyumvira yuko nokwemera nkazokora akazi k'ubusitani hano mu gisagara kuva aho mpuye n'uno mugenzi, kuko jewe kwanza reka nsubire inyuma gato ndakubwire. Ego, ahubwo kwanza Keve yaheje amashuri? Ari Keve amashuri ntawe yahejeje, amashuri ntawe yahejeje, byahavuye byanka rwose. Kubera? Urabona kuva bya bindi vyo kugatumba vyakwihanga, urabona ko bakundana, aza nino mu gisagara baduhamagaye aza adashaka. Kandi uribuka ko hari amasezerano bari bahanye? Bari bayahaye. Twari kumwe, urabyibuka. Mugabo gusa kubera twe twari tuzi yuko papa duhamagaye kugira tuze mu gisagara tubeho neza turyoherwe, jewe ku bisanzwe naravyumva, mugabo nkabimwumvisha, ariko kubera kwihangana ukuntu yari yamubwiye mu mutwe, wewe ntiyigera abibona. Burya yarashitse no mu gisagara biranka rwose, umuhungu aho umenga arataye ubwenge, ibyo akora byose aguma arazirana kwihangana. Ariko ujya muhungu n'umwana mwiza ntuze. Oya. Yaranse guta amasezerano by'ukuri. Ntawo bishobora ibyake, ntawo bishobora kwera. Burya rero byaranye nyine eje abaye mu mutwe nyene kwihangana yase kumuvamwo. Ubu yaragiye ugatuma avuze ngo agiye kuraba kwihangana, n'ubu ntaragaruka. Sinzi ko babonanye, sinzi ko bari kumwe, ubu nta vyiwe nzi. Ubu ari ku gatumba. Niho yasubiye kubera kwihangana. None kwihangana nawe gushika ubu sindigera menya ibyiwe, sindabitahura, sinzi ahari. Nawe Oya. ntavyo nzi. Oya. None jewe ivyakeve ntavyo nzi, nawe ivyakwihangana ntavyo nzi. Ntavyo nzi byo kwihangana. Sho muryango. Sinzi Imana yompa tukazobonana abantu. Umuryango warasabagiye kweri. Imana yompa tukazobonana, ko Imana yangiriye neza nukuri ndifuza ko nomugirira neza nawe hamwe Imana yo yomunyereka akaba akiriho, ndifuza kumugirira neza. Ariko ico ukoze ukibuka kweri. Ariko cane. Kandi vy'ukuri uwo mutima uzi uwamane. Je rero maze guhura n'uno mugenzi akambwira yuko yafise umuntu yamutumye umukozi, nanjye muhira byari bigoranye, twahavuye dutangura kujyana na mutama, turajyana kubera twahise no mu gisagara twibaza ngo niwe wenyene ngo tuje kuba abana mu rugo, dusanga yifitiye abahabara basha, sinzi ukuntu byagenze biragorana. Baramutama. Ngo n'abantu data ngo bamwitaho, ngo ni za mama wacu za kabiri. Mugahava biragorana, aca mutwara umutima, nawe nyene aca atangura kureba kutwita. Ku bisanzwe twe urukundo twarabonye mu minsi ya mbere, ariko ntivyabandanije. Nk'ubu twahuye n'uno anyirukanye kwe, habaye akantu turavurugana, wa mutima w'ikigongwe ca buvyeyi kirabura. Ko papa Caranyirukana kwe. Imana wanyu rero ko abakunda, ariko rero birukanye kubera umuhabara, bigahemwa ingo z'ubonye bigendera. Ni akantu nyene kaciyemwo, ndafukama ndasaba igongwe, mbabarira, mbabarira. Nagano n'amashuri yanje gemeje nza kuca ndagira gute ngo genda mviraho, nari ngiye kugatuma amashuri nari ndayahevye, nari ngiye kurima, ariko gusa Imana ngira ngo Imana irangiriye neza. Aha nyene yarabirukanye kweri. Naje nari ntashe kweri. Vuza ndakubwira, ibintu birambabaje ni ukuri. Guma ngaha. Habonye hariho annexe aho hanze, hanyuma hamuze wige, ariko nuwaheza amashuri Imana ikaguhezagira, uze wibuke nawe kugirira neza abandi, wibuke aho Imana yagukuye. Ibi ngoma ndabikore kuko nanje nabonye ko urabona ubuzima nabayeho ntunzwe n'uriya mutama sekuru wa kwihangana. Yego sha. Buriya nari nzi yuko ari na sokuru nyene, ariko arambarira, yambwiye ko yantoye ahantu atabavyeyi mfise, hama arandera. Rero n'ikintu agahinda nuko kwihangana ntamubona, ujya kwihangana. Maze kumenya yuko ujya ari umuntu yarandeze, yambereye umupfukanyi, yambereye umugenzi mwiza. Rero ikimbabaza nuko twese twatanye, jewe nkagenda nkazi no mu gisagara, nawe kubera bajya ba se wabo baciye bamugumya, jewe baranyirukana. Rero mu by'ukuri ndakeneye yuko noshobora kumenya iyo ari, nanje nkazomugirira neza. Ukuri nibaze ko Imana izobikora, ko nanje Imana ifashije tugahura nawe, ngira nabo bandi babiri basabagiye tuzobatora. Reka tuze dusenge Imana, ndizeye ko tuzohura nabo. Ngomba nze nsabe agakonje gato, turabe ko twosimbira ku gatumba. Turabe ko by'ukuri Imana yodufasha tukazobatora. Ndumva Imana yodufasha vyonezera iki? umutima wanje tubonye Kevin, tukabona no kwihangana. Yego, nukuri. Wewe nzosaba agakonje ku kazi, hama ce turaba dusimbe tugende turabe ko twababona. By'ukuri ndazi ko tuzonezerwa hamwe twabatora. Oya, Imana yoduha tugasanga barakomeye, uragasaba hama tugende turaba. Yego. Kari hama sindabaciriyemwo, mbona muciye mumenyana. Reka ngende. Hama Eric nawe ngo tugende uje gutora ibintu vyawe. Uragiye? Ndagiye. Abo, mugabo uzogaruka? Je nzogaruka. Uzogaruka vraiment, kandi urakoze cyane. Imana iguhezagire rwose. Sawa. Ungiriye ikintu ciza cyane. Umva, mbonye muciye munamenyana. Reka tugende aje gutora utuntu twiwe twari Nukuri iwanje. nakibaye umuzamu vraiment ya urazi. En fait nagize umunezero mwinshi wo kubona Eric, nibagira nguma ndamwumva ama histoire twahuye n'ibintu bikomeye cyane. Ndetse nibagira kubaza Imana. Oya. Nta kuntu, reka ndabaza Imana agafaranga. Oya, turihuta, nzogaruka. Mu nzu iwanje. Oya, je nzogaruka, urabizi ko ndi umuntu wawe, nzogaruka hama wampaye. Nta kibazo. Sawa. Yego. Reka tugende aje gutora utuntu twiwe. Yego. Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, fire, izina rya Yesu, fire, fire, izina rya Birukanye Mana y'ubushobozi ye n'inkomezi, bohora indwara ya bushobozi, dayimoni, izina rya Yesu, dayimoni hunga, watananye dayimoni, subira mu nzira z'uriya muntu zose muri Kristo, mu izina rya Yesu. Chérie, wamboneye? Ujya muntu si kwihangana ari hajyana. Byangize amakenga, mbona umengo ashobora kuba ari. No, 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 ewe, reka umuntu agende arabiteza ukwanjye. Umviriza ndakubwira, wowe reka dusohoke, witegereze neza, mugabo ugume pembeni y'imodoka, urabyumva? Jewe mubite so ça va. Okay, reka zimye imodoka. Ni wewe? Urashaka kumurikira? Please, va hasi. Sinda guhamagara igipolisi, urabyumva? Sindinde guhamagara igipolisi, karibu. Come on. Va hasi. Ubu buryo amakofi. Ugomba urya amakofi. Basi kwisi, basi. Basi. Basi nkurikira. Basi. Basi. Uramaze kumva urushyi rw'iwanje? Uramaze kumva urushyi rw'iwanje? Okay, basi. Ebo, basi.